Ugad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, merḥba yes-wen, azul fell-awen, ṣaḥa lefṭur-nwen. Akken tuɣem tannumi d iɣimi-nneɣ Remḍan, ass-agi di nnuba-nneɣ, ad nehder ɣef wayen i iḍerrun di Lezzayer, ad nehder ɣef wayen i iḍerrun di tmura n yinselmen. Yella akid-i ass-agi di lstidyu gma-tneɣ Murad, Yasin akked Racid. Ad sen-iniɣ irkelli ṣṣaḥa lfaḍur-nwen u ɛeslama-nwen ar nnuba-agi-nneɣ n wass-agi. Allah yesselmek a Yasin. Teẓram irkelli, teẓram irkel d acu i iḍerrun di Lezzayer ussan-agi. Teẓram d acu i iḍerrun di Ɣerdaya. Imi Ɣerdaya d yiwet si tmurt, si tmura n Lezzayer, deg i iḍerru, yeɛni ccwal-agi, cḥal ayagi tura fell-as, Racid. Urɛad i s-ufin lḥel, urɛad i ssexsin times-agi, urɛad i ufin, yeɛni, d acu i d ssebba i yettaǧǧan lǧiha-nni tettcala deg-s tmes u txetti. Ṣṣeḥ, lḥaṣul, lḥaǧa tamezwarut, ad wen-d-iniɣ akk ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefṭur-nwen, akk amek tettilim. Ncallah d Remḍan asaɛdi fell-aneɣ, fell-awen ukli, ncallah, ɣef l'umma n l'islam ukli amek illa, anda llan ukli. D ṣṣeḥ a gma Ḥamid, acu iḍerrun di Ɣerdaya, tusma d ccwal, d ccwal i yesɛan mačči d aggur, mačči d sin wagguren, d ssmana, acḥal n wugar n lweqt tura, mazal lɣaci nnaḥiya-nni, mazal ad ttsuffrin aṭas. Lɣaci contre fell-asen, lḥukuma daɣen kif kif contre fell-asen. Ilaq lmidya alǧali ur sen-yefki ara lahemmiya aṭas. Ad tafeḍ c'est rare anda ad tafeḍ c'est des reportages, sinon soit di la chaîne, la d lexbarat n Lezzayer, la télé, la di la radio, ulac anwa iheddren fell-asen, akk am akken ttwattun. Naɛam. Alors que mačči d lḥeqq, atan neẓra déjà un autre génocide i iḍerrun di Gaza. Bien sûr, Gaza, c'est une grande échelle, ça touche toute l'humanité, c'est plus humanitaire que, c'est-à-dire local, neɣ acu. Bṣeḥ Ɣerdaya, c'est un problème qui est local, qui touche toutes les populations amazighes, toutes les populations algériennes, en particulier. Donc, ilaq cwiya, isem-is, lmidya ad iḥerrek cwiya, ad iḥku fell-asen, u surtout, surtout, bien sûr, l'importance, ilaq ad sen-d-naf une solution, ilaq ad ilin lḥulul, ilaq la négociation, ilaq awal, ilaq ad hedren akked wigad-agi, c'est-à-dire tura, la négociation, kečč tenniḍ-d ɣef la négociation, a Racid, nekkini ur walaɣ ara d acu la négociation, parce que Bni Mẓab llan ɛicen akked, yeɛni, di lǧiha-nni, di tmurt-agi dɣa, umi qqaren Bni Mẓab, ça fait longtemps, yeɛni, cḥal ayagi seg wasmi tella ddula Rrustumiya, dɣa rewlen-d ar lǧiha-nni, ufan lwad dinna, dɣa staqerren s nitni s warraw-nsen. Naɛam, ɣef wanect-nni i semman Bni Mẓab. Qqimen dinna, ɛicen, yeɛni, paisiblement, nnas nessen-iten nekni, d wigad i yettelhan, yeɛni, s lxedma-nsen, d wigad, yeɛni, i yelhan s ccɣel-nsen, ur ttlan di medden, yeɛni, ur xeddmen, yeɛni, ḍḍer deg yiwen. Asmi d-wwḍen ṣṣḥab Cɛamba, yeɛni, wwḍen-d ar lǧiha-nni, qqimen dinna, puisque ufan aman di lǧiha-nni, ufan déjà Bni Mẓab, qqimen din, staqerren din, sɛan ayen ttiǧara-nsen, sɛan déjà tout est fin prêt, yeɛni, Cɛamba llan dinna, qqimen akked-sen di leǧwayeh-nni. Donc, ɛicen cḥal n snin, ulac lxilaf-agi, ulac amerẓi-agi, ulac, yeɛni, lukan c'est ethnique, yeɛni, lukan qaḍiyet ddin, qaḍiyet, tali si zik ay yili lmecwagi, si zik ay yili winat-agi, isem-is lxilaf-agi. Mi ulac si zik-nni, iḍher-d ussan-agi, iḍher-d, yeɛni, mi ara tettwaliḍ, ad s-tiniḍ d lbaḍ i yellan deffir-s, d lbaḍ ayen ay yettceɛlan times-agi, mi tt-iwala texsi, ad s-issendeh daɣen-nni, ad s-yernu lḥaǧa nniḍen bac akken daɣen ad tecɛel aṭas. Walakin le grand point d'interrogation, anda tella lḥukuma-nneɣ deg wannect-agi, a Murad? Yeɛni, voilà, c'est ça le problème. Anda tella lḥukuma n dagla-nneɣ? Bac ad teẓreḍ belli ayen i iḍerrun ur s-tewqiɛ ara. Donc, madam llant snat leǧwayeh, tettekkar wagar-asen, toujours wa yekkat wa s wiyini i yettnaɣen akka wagar-asen. Donc, ay waqt i bɣan ad tt-ceɛlen, ay waqt i bɣan ad tt-ssensen, ay waqt i bɣan ad xedmen kra, ad tt-ceɛlen. Donc, sincèrement, ayen i iḍerrun akka, c'est incroyable. Naɛam. Donc, amek i d-tenniḍ kečč izgelli-na, ila ḥedd sdeffir-nnes. Voilà, exactement. lḥaǧa volume akken i k-qqaren akkenni. Parce que, am akken ad kemmleɣ deg wawal-ik a Ḥamid, am akken i d-tenniḍ, d lesnin akkagi ɛacen dinna, ur dérangean yiwen, ulac wi ten-idérangean, mais d'un seul coup, yekker-d problème-agi. Kemmel ay yettkemmil, mačči d yiwwas neɣ d umayen neɣ d ccher, neɣ cḥal akkagi, aṭas i yemmuten dinna, mais ulac wi d-iḥerken, comme si c'est voulu. Am akken i d-teḍra zik i la Kabylie. Tuɣ yettkalmi tout, visent d'un point, anda ara tt-id-ceɛlen, wa ttferriǧen ɣur-s. Twaliḍ lɛebd, twaliḍ lɣaci ɣlin ad ttmettaten, ulac wi d-iḥerken. Donc, c'est voulu. Qbel, am akka kan nettwali akka i Ɣezza akkagi, ami les derniers temps-agi tḥerken, ami après dayen, ɣlin plus de 700, plus de 100 bébés i yemmuten, acḥal i yemmuten. Donc, il y a quelque chose qui cloche derrière wanect-agi. Donc, d yiwen ad tt-yettpussin, wa ttferriǧen ɣur-s. Hata amek ad ttwalin taqsiṭ n Ɣerdayen. Nekk d awal i d-nniɣ ussan-agi, justement, ẓriɣ belli isem-is, tura mu qqar le sionisme. Le sionisme en général, c'est le parti politique-nni qui est derrière tous les massacres i iḍerrun tura di le monde. Surtout les pays musulmans-agi, amek i llan, s lejmaɛ-nsen. Alors, ma twaliḍ déjà, il y a du séparatisme, parce que acu nettwali nekkni tura ass-agi di Lemẓab, neɣ di les régions n tmaziɣt, akk amek i llan, en général, il y a un fléau de séparatisme i iḍerrun. Alors que nekkni nessen le moteur n sionisme-agi, yeqqar-d ferreq tasud, diviser pour régner, amek i qqaren s lefransi. Ad twaliḍ belli isem-is, ukan ad tebɛeḍ isem-is, l'histoire-agi n Lemẓab, neɣ l'histoire des Amazighs, les tribus-agi timecṭaḥ i yellan, en général, ad tafeḍ belli il y a toujours la tendance-agi bac ad tsépariḍ lɣaci, bac ad tsekreḍ taɛdawt gar-asen. U d'ailleurs, d annect-agi nettwali, ɛla ḥsab quelques vidéos d-ittalḥaqen si Lemẓab, si Ɣerdaya, par exemple, ad tafeḍ c'est des groupes, des groupes lɣaci ttaṭakin d'ailleurs ɣef wannect-nni ccahid-nni ussan-agi, win ay nɣan ussan-agi, d ccɛeb ay yettnaɣen gar-asen. Ad d-yas, ad sen-ɛemren aqerru-nsen, ad ruḥen ad nɣen win i yellan, ad nɣen, la police ad tferriǧ, neɣ la gendarmerie tbedd dinna, ad tferriǧ deg-sen. Alors que nitni qui sont censés prendre daxel lxedma-nsen bac ad xedmen la sécurité, ulac. U yaha lṭara, est-ce que l'ordre-agi bac ad tferrǧen yusa-d vraiment officiellement si wigad i ten-yeɛni l'amer di la sécurité, neɣ xeddmen akken si ṛṛay-nsen, axaṭer walan yeɛǧeb-iten acu iḍerrun. Annect-agi, c'est des questions sans réponse. Nekkini, je veux une réponse à lḥaǧa, nekkini. Twalam l'aɛyan n Bni Mẓab, ils ont fait appel au gouvernement, ils ont fait appel à Bouteflika. Xedmen des grandes marches, d'ailleurs, xedmen des marches, font di Alger, dinna deg winna isem-is di Ɣerdaya, et cetera, et cetera. Ok? Tura inti-yi-d, yeɛni, les supporters n l'équipe nationale suɣen-d yiwet tikkelt, nnan-d belli nebɣa Halilovic ad yeqqim akked l'équipe nationale. Monsieur le Président de la République, Monsieur Sellal, hedren akked Halilovic bac akken ad yeqqim akked l'équipe nationale. Donc, ils ont entendu, slan i les supporters i d-isuɣen, i d-innan belli nebɣa-t ad yeqqim akked l'équipe nationale. Oui, ils ont fait quelque chose. Hedren akked Halilovic. Nekkini, je n'arrive pas à comprendre amek akkagi ugaden yeslam-asen, wigad-agi n Ɣerdaya yettsuɣun, wigad-agi i d-ikkren, i wen-d-qqaren, i muqel d acu i yeḍran, faites quelque chose, trouvez une solution. Ur teslim ara, vous n'avez pas entendu. Yeɛni, bɣiɣ lukan yiwen seg-wen ad yi-d-issefhem le pourquoi de la chose. Ɛlac? D aḥlil a gma Ḥamid, mačči d tislin i slin ara, ur bɣin ara, ur bɣin ara, rran iman-nsen ur slin ara, beṣṣeḥ anda iruḥ leɛmer-agi? Tusma acḥal aɛyun ad qqimen akka les sourds. Ad ttṛaǧun lɣaci nniḍen, ma imdanen nniḍen ad rnun ad menɣen, neɣ mačči d lḥeqq, wellah ma d lḥeqq. Naɛam, naɛam. D'ailleurs, mi ara twaliḍ un État, mi ara twaliḍ un État qui est incapable, yeɛni, ad d-yawi, il est incapable ad d-yawi la sécurité, il est incapable ad d-yawi l'amn ar saynat, di tmurt-is, di lǧiha n leǧwayeh n tmurt-is, ɛref belli lḥukuma-nni neɣ azabu-nni, xlaṣ, dayen, yeɛni, yefcel, fecla tameqqrant, ur yesɛi ara d acu ara d-yefk, ur yesɛi ara d acu ara yexdem. Parce que ad iyi-d-tiniḍ keččini, ad iyi-d-tiniḍ ur zmiren ara i Ɣerdaya, c'est pas vrai. Bien sûr. Ad d-iniɣ ur zmireɣ ara, yeɛni, ad ḍewren fell-as, ad xedmen un couvre-feu au début, ad muqlen ayen at ugad i yellan, ad xedmen des enquêtes, ad walin wakka i d-isekkren, wakka kda, wakka kda. Ils peuvent faire ça gar-aɣ d ssmana, kullec ad ixdem, kullec ad yuɣal ar s amkan-is, kullec ad yuɣal am wakken i yella zik, u xlas. Meɛna, puisque c'est voulu, راهم يتماطؤوا, راهم يعني, ils font la sourde oreille, ils s'en foutent éperdument de ce qui se, bien au contraire, ttmuqulen amek ara tkemmel, yeɛni amek ara tkemmel, amek ara telḥu, amek ara telḥu akkagi, pour des raisons ɣir Rebbi akked nitni i yeẓran acimi i tt-ǧǧan akken. Nitni, gma Ḥamid, akka i telḥu icebber, bac chaque fois ilaq ad txemmen ad créer un problème anda ccɛeb ad yoccupé pour détourner l'opinion n le peuple. Am mi d-tenniḍ akkagi, tkemmel deg wawal-ik, mi d-tenniḍ l'équipe nationale, asmi d-ffɣen les supporters demanden l'entraîneur ad iqqim. L'intervention n winat, les personnalités politiques, ur tekcimen ara kan sans objectif. Axaṭer ni walan belli c'est une solution bac akken i ccɛeb-agi ad ilhi di sport-nni, nitni ad lhin daɣen i ccɣel-nsen. Voilà, akken détourner lhud, puisque yessefreḥ-ik lbalu-agi, ha-t-an ak-d-nmudd acu tebɣiḍ. Ad détourner l'opinion-inek aniwer nniḍen. Exactement. Donc, c'est à chaque fois kagi, ma mačči la Kabylie, gwinat, di la Kabylie, d'ailleurs, ussan-agi daɣen, ahan, l'affaire-agi, le kidnapping-agi yeḍran, c'est des choses, yeɛni, vraiment, daɣen, ad nuɣal ad d-nini belli la sécurité, c'est comme si qu'elle est totalement absente di Lezzayer. Ulac. Exactement. De toute façon, samḥ-iyi, yeɛni, ama la sécurité, ulac la sécurité, sincèrement. Parce que ima tẓer leḥwayeǧ ay iḍerrun, leḥwayeǧ ur stehlen ara, même pas, bac, yeɛni, ad teqqel akk akka d tameqqrant. Parce que c'est des choses que zemren ad tt-xedmen rapidement. Lkidnapping, subḥan Allah lɛaḍim. Ur nesɛi ara zik-nni akka-ya. Amek tura tella, et pourtant 2014. 2014, nesɛa les moyens, nesɛa bzaf leḥwayeǧ. Belli ad tfiqeḍ yiwen, win i yewwin, win i yukren, win i yewwan, wa, wa, wa. Bzaf leḥwayeǧ tzemreḍ ad txedmeḍ. Donc, wini, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur sen-tedda ara deg lpeuple. Xdem ayen i tebɣiḍ. Xdem ayen i tebɣiḍ. Naɛam. Exactement. La preuve, c'est que ya nettwali, uɣalen imdanen ttagaden. Bien sûr. Bien sûr. Ttagaden à une certaine, yeɛni, certaine heure de tmeddit. Tafeḍ yurgad, mačči am zik-nni, zik nekk cfiɣ lliɣ d amecṭuḥ, ttruḥuɣ ar tmurt. 1 n ṣṣbeḥ, 2 n ṣṣbeḥ, netteffeɣ, surtout deg unebdu akkagi. Ma i di tmeɣriwin, nettruḥu akkagi, nettruḥu si taddart ar taddart, yeɛni, nḥedder i tmeɣriwin, nettuɣal deg yiḍ, yeɛni, tard le soir, yeɛni, deg yiḍ. Ad nruḥ ɣef uḍar, ad nleḥḥu, ur tettagadeḍ, ya, tsemma, yella laman, yella kullec. Tura, ben, tu peux pas le faire. F 5 n tmeddit tekfa la journée. Ad tweḥceḍ, ad tfeḍ, parce que avec gma Ḥamid, les meilleurs souvenirs d'enfance, nekkini tusma luleɣ di Tizi Uzzu, d tinna d tamdint-iw, dinna netturebba, akken. Ulac, ad teffɣeḍ, ma d 2 n ṣṣbeḥ, ulac anwa k-id-iḥebsen, ulac anwa ihḍren yid-k, u d'ailleurs nekkini lweqt-nni déjà mi nella akkagi jeune, nella nḥemmel isem-is l'aventure, netteffeɣ camping u kullec. À l'âge de 14 ans, ad tawiḍ un rucksack, ad truḥeḍ ad tkampiḍ anda tebɣiḍ di Lezzayer. Mačči di Tizi Uzzu kan, bṣeḥ di Lezzayer, complet, en général. Nleḥḥu di littoral, nxeddem des petites tentes akkagi, nettkampi, ulac anwa ad k-id-iḥebsen, au contraire, ad k-id-walin, par exemple, ad rnun ad sqedmen. Ad k-walin, voilà, soit avec un esprit d'aventure, avec un esprit n rreḥba-nni, ula d rreḥba-nni ur teqqim ara deg walbeɛḍ imukan di Lezzayer tura, ya xsara, mačči am zik. Balak amserḥeb neɣ am l'hospitalité-agi ufiɣ di la Kabylie, lḥemdullah, mazal-itt ad texisti. Bṣeḥ di leǧwayeh nniḍen, balak ulac akkagi. U bac ad tḥewwiseḍ isem-is, c'est vrai que déjà le trajet, ad tewteḍ, par exemple, si Alger ar Tizi Uzzu, neɣ si Alger anda temdint nniḍen, ad tafeḍ les chars, ad tafeḍ des barrages, ad tafeḍ akk. Bṣeḥ c'est vrai qu'il y a des barrages, bṣeḥ la sécurité anda-tt? Est-ce que vraiment les barrages-agi xedmen ccɣel-nsen? Non, samḥ-iyi, les barrages, de toute façon, xedmen-ten i nutni. Les barrages i nutni. Ad ɛassen f iman-nsen, xaṭer ccqel neẓra. Ima nruḥ ad xedmeɣ le trajet Alger Bǧaya neɣ Alger Tizi Uzzu, ad tafeḍ 10 ibarajen deg ubrid. Bṣeḥ, wellah, ad tɛeddiḍ yiwen deg-sen, 5 dqayeq kan, ad tɛeddiḍ 5 dqayeq, wellah, acebbub-ik ad yali akka-yin. Ad tagadeḍ. Ma teɣliḍ en panne, terwi. Bac ad sxewfen ccɛeb, bac ad rnun ɣef lxuf. Ma yella d les barrages, les barrages-nni xedmen-ten i nutni, bac ad ɛassen f iman-nsen. Hada c'est une psychologie, voilà, c'est une psychologie de faire peur aux gens. Annect-agi kan, nekk remarqué, d'ailleurs, cfiɣ akka asmi ruḥeɣ tikkelt tamezwarut, après des années, kullec, lḥaǧa tamezwarut i walaɣ les barrages-nni, des petites grottes akkagi si mebɛid, twaliḍ ala isem-is le truc-nni, le fusil ad d-yettban, nniɣ-as d acu d anda akka aql-aɣ dagi, aql-aɣ di Lezzayer, neɣ aql-aɣ di Kaboul. Pourtant, ça remonte pas longtemps, c'est en 2010. Alors déjà, twaliḍ belli akakru, traumatisé. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, aql-i di lɣerba, aql-i kullec dagi, ḥasa di tmurt-iw kullec, bṣeḥ ad twaliḍ la sécurité-nni n dinna, ad d-iniɣ dagi aql-i en sécurité, aql-i di tmurt-iw. C'est normal, bien sûr. Ad truḥeḍ, semma-d la contrainte yid-s, ad twaliḍ lɣaci, kullec ibeddel, ɣef 5 neɣ ɣef 6 tmeddit, amek i d-tenniḍ. Kullec iberdan, ulac anwa yellan deg iberdan. Tura balak d Remḍan, balak l'atmosphère cwiya différente, wala, bṣeḥ ma di Remḍan ulac lɣaci anda ruḥen, ulac, isem-is l'esprit-nni, tettḥassiḍ iman-ik tusma aql-ik libre, aql-ik en sécurité. Tesmektam-iyi-d deg yiwet lḥaǧa, asmi nella neqqar di lakul, eh ben, ccix yiwet tikkelt, il nous a posé une question. Yenna-k amek ara tɛeqlem, yeɛni mi ara tvoyagim, amek ara tɛeqleḍ tamurt deg i telliḍ, yeɛni deg ara tṣubbeḍ, yeɛni di l'aéroport, amek ara teẓreḍ belli le pays-nni, il est, c'est un pays, yeɛni, i iḥekmen, lḥukam-ines c'est des dictateurs, neɣ c'est des démocrates. Alors, mkul yiwen d acu i s-yefka comme réponse. Nerfed ifassen-nneɣ, mkul yiwen iqqar-as d acu ara s-yini. Armi nekfa irkelli, mkul yiwen, hein? Dɣa yefka-yaneɣ-d la réponse-ines. Yenna-k un pays dictateur, c'est un pays mi ara twaliḍ ad tafeḍ les policiers partout, les militaires partout. Yenna-k c'est un état policier, c'est un état dictateur. Dictateur, ouais. Mačči dagi tebɣa lḥukuma, justement, c'est un état où c'est vrai. Muqel, a Murad, Racid, Yasin, dagi, lukan ad teffɣeḍ ar berra, ur tettwaliḍ ara la police. Bon. Ma d ur tettwaliḍ ara la police, non, nettwali-ten. Bṣeḥ, samḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal. Dayen, 2005 waqila, 2005, 2006. Ruḥeɣ-d di Lezzayer, deg ṭṭyara ar Fransa. Wellah, ar wwḍeɣ-d ar Fransa, c'est la première fois i kecmeɣ à Paris, yeɛni, l'aéroport de France. Ṭṭaleɣ akkaya, ulac la police, ulac la douane, ulac ḥedd. Bon, c'est des plaques, suivi la flèche, ruḥ anda tebɣiḍ, les guichets, blabla. Eh ben, ttedduɣ, ttedduɣ, ttedduɣ. Ok, atan dayni, ad fkiɣ passeport bac ad ɛeddiɣ, ɛeddaɣ normal, ruḥeɣ ad refdeɣ lbagaj, ṭṭaleɣ ttṛajuɣ tura anda ad afeɣ adiwani, neɣ apulisi, neɣ acambiṭ, ulac. Ad refdeɣ. Wellah, refdeɣ-d lkaban d aglaw, refdeɣ-d. Nniɣ-as tura ttṛajuɣ tura menhu ay d-iḥebsen, bac ad vérifier. Wellah, uma d yiwen ur illi. Sebḥan Allah lɛaḍim. Yeɛni, bac ad teẓreḍ la différence entre, par exemple, nekkni, ima ad ruḥeɣ ssayi ar Lezzayer, xaṣṣatan di lport, ɛla kulli ḥal. D izegzawen akk ad teẓreḍ. Ḥaca nutni ad teẓreḍ. Et pourtant, lbabur yewwi-d cḥal n ṭunubil i d-iwwi. Ur ẓerreɣ ara widak akk. Ẓerreɣ ḥaca izegzawen. Ḥaca nutni ẓerreɣ dinna. Ya ḥaǧa, bat Rebbi. Dinna kan i ttḍebbiɛeɣ. Là, justement, ad tkemmel teqsiḍt-agi, yeɛni, le point-ina, dinna kayen, aql-aɣ, yeɛni, c'est vrai. C'est un pays policier, c'est un pays dictatorial. D'ailleurs, ad tafeḍ lxedma, tuɣaleḍ ad txedmeḍ, ulac lxedma, mais mi ara twaliḍ les offres d'emploi, ad tafeḍ, ad tuɣaleḍ d abudis, neɣ ad tuɣaleḍ d aɛsekriw. Voilà. Tsemma sin-agi leḥwayeǧ, ma tuɣaleḍ ad teggajiḍ, ad tuɣaleḍ, hein? D win i isehlen akk. Voilà. Alors, c'est très grave. C'est très grave. D'ailleurs, nekkni gma-tneɣ Ɛebdelḥeq i yellan akk yid-neɣ dagi, ixeddem. Ben, sliɣ atan yuɣal-d dinna d aɛsekriw, iruḥ iggaǧa di Lezzayer. Donc medden déjà ttencouragen medden bac ad ruḥen ar la police. Ulac lxedma, ur tettafeḍ ara, ruḥ ad tkecmeḍ ar la police. Ulac lxedma, ur tezmireḍ ara ad teɣreḍ, ulac, ad k-ṣeɛben akk iberdan, ruḥ ar l'armée, ad tgaǧiḍ. La plupart akk akka. La sécurité ulac-it. C'est sûr, kul yiwen tura yeqqar la sécurité kan, nekk ad sécuriser iman-iw. I wiyaḍ? Exactement. I wiyaḍ? Non, c'est des étapes, tagi, l'armée, l'engagement à l'armée, neɣ acu, c'est des étapes. Llan aṭas tura les régions qui sont déprivées, vraiment, di Lemsila, leǧwayeh-agi qui sont extérieurs cwiya ar le centre, kullec. Alors, les jeunes, c'est tellement msakit, ur ufin ara lxedma, ur ufin ara talqimt bac ad sɛicen arraw-nsen, les familles-nsen, imawlan-nsen, amek. Alors, la solution, tettas-d lḥukuma, elle utilise l'astuce-nni akken ad sen-tefk lxedma. U lxedma i yellan, rwaḥ gaǧi kid-neɣ lɛesker, neɣ gaǧi kid-neɣ la police, la police. Surtout di lɛeciriya ssawda-nni, la décennie noire n Lezzayer, aṭas n lɣaci i iruḥen ar wanect-nni, xaṭer c'était le seul moyen bac ad ḥassen iman-nsen cwiya sécure. Sécurisé. Alors que sɣelḍen-ten ula nitni, sɣelḍen-ten aṭas. Bṣeḥ am ccɣel, par exemple, f l'état policier, gma Murad, isem-is l'état policier dagi i yella akter wala di tmurt-nneɣ, ɛla kulli ḥal. La, la, bien sûr, parce que acu kan dagi, c'est-à-dire, c'est plus sophistiqué, amek i d-tenniḍ, truḥeḍ ɣer l'aéroport, ur tettwaliḍ ara police, certes, ur tettwaliḍ ara la police, la gendarmerie. Bṣeḥ atan kullec surveillé, ulac, par exemple, dagi di Londres, Aywa. Ulac ad yessemḥem, ad nuɣal ar le point-agi, xaṭer tura nruḥ kan ar lfaṣel amecṭuḥ u ad nuɣal. Mais ad nuɣal ar le point-agi parce que c'est un très très bon point i d-tsulviḍ dagi, Racid. Wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, qqimet yid-neɣ, neɣ qqimew yid-neɣ. Ad nruḥ s iɣimi amecṭuḥ u ad nuɣal ɣur-wen. A wigad i d aɣ-d-ittwalin, tigad i d aɣ-d-ittwalin, merḥba yis-wen tikkelt tis snat ar nnuba-agi-nneɣ, deg i newweḍ s aḥric wis sin, dɣa nella nhedder ɣef laman neɣ lamn di Lezzayer, la sécurité di Lezzayer. Imi nwala d acu ay iḍerrun di Ɣerdaya, nwala d acu ay iḍerrun daɣen ussan-agi di Tizi Uzzu, atan armi xedmen iḍelli la grève générale ɣef iǧal n urgaz-nni i yettwarfan, wwin-t, ur ẓrin anda yella, ma yedder neɣ yemmut. Donc, nella nhedder ɣef wannect-agi irkelli. Gma-tneɣ Racid ihder-d ɣef tamurt-agi, u ihder-d ɣef les caméras i yellan deg iberdan, u ihder-d belli la police ur ten-tettwaliḍ ara, walakin ččurent les caméras deg iberdan. D ṣṣeḥ a Racid, tamurt-agi ur tettwaliḍ ara aṭas la police, ur tettwaliḍ ara l'armée di berra. Nekkini seg wasmi d-usiɣ ɣer tmurt-agi, sɛiɣ kter n 20 sna dagi, ur walaɣ ara nekkini l'armée leḥḥun di berra. Je les ai jamais vus. La police, bon, nettwali-ten akkagi, mais nettwali-ten d aɛeddi i ttɛeddin, mi ara sɛun ccɣel. Respectable, s l'uniforme-nsen. Naɛam. Keččini tenniḍ-d teččur les caméras et tout. Les caméras d ṣṣeḥ, s anda ara truḥeḍ llant les caméras. Mais les caméras-agi, nekkini ǧǧaleɣ icebba-yi-d Rebbi belli les caméras-agi, s tigad-nni i tella quand même cwiya la sécurité, s tigad-nni ara iḥessu, ad iḥulfu lɛebd belli il est en sécurité. Voilà. Neɣ ala? D ṣṣeḥ, a gma Murad, la sécurité dagi tella. tella, du point de vue, amek i d-tenniḍ, ulac la police di kul amḍiq. D'ailleurs, l'Angleterre, dagi, tmurt-agi en particulier, ulac la police, ur sɛan ara lḥeqq ad rwin sslaḥ akked-sen. Llan des brigades spéciales, ugaden contre les crimes, contre les interventions rapides, ugaden sɛan sslaḥ. Beṣṣeḥ am tmura, en comparaison ar tmura nniḍen, ur tettafeḍ ara policier yerfed iman-is tamekḥelt, par exemple. Ur tettwaliḍ ara akk annect-nni. Tettwaliḍ l'uniforme, ils sont très respectables, xeddmen ccɣel-nsen avec dignité, avec passion, kullec. D'ailleurs, usiɣ-d si la région n Londres, anda akka zedɣeɣ. Il y a tikwal akka i ḍerrunt akka quelques petites opérations, kullec, ad tafeḍ kullec surveillé, ulac lḥaǧa, ad tafeḍ ara la surveillance, soit aql-ik daxel le bus, soit aql-ik daxel le train, soit aql-ik daxel lmaḥallat, les CCTV, les caméras, anda telliḍ. Anda telliḍ. Alors déjà, akken i tḥasseḍ iman-ik aql-ik di laman. Beṣṣeḥ tura ad truḥeḍ ar kra tmura, amek i d-idder wawal di Lezzayer, ad tafeḍ isem-is le kidnapping, lɣaci ad twalin. Tusma le kidnapping, isem-is le pickpocketing, la whatever it is. Tusma lɣaci ttwakren, des agressions deg iberdan, peut-être. La police ad yili dinna, beṣṣeḥ ulac acu yexdem, ulac, yezmir ara déjà, il n'a pas même pas l'ordre bac ad intervenir. Donc, c'est un problème. C'est un grand problème. Naɛam. Annect-agi irkelli, tura un État ma yili, lḥukm ma yili ibedd, yeɛni yeṭṭef. Nekni neẓra belli tella yiwet lqaɛida, lɛebd, linsan, yeɛni xelq-it-id Rebbi, u yesɛa-tt tagi di lmux-is, mačči ur yettruḥu ara bac akken ad tt-iɣer di lakul neɣ di l'université neɣ. Tagi ilul-d yes, ilul-d belli yettqellib ɣef lmakla, u yettqellib ɣef umkan deg i yella l'amn. Ma ulac l'amn, ad tafeḍ yerwel, ibeddel amkan. Ma ulac lmakla, ad tafeḍ yerwel, iruḥ anda ara iqleb amkan deg i tella lmakla. Deg mi d-yenna Rebbi lɛalamin: "فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف". الأمن من الجوع، الأمن من الخوف والطعام من الجوع. Sin-agi leḥwayeǧ. Nekni tamurt-nneɣ nettwali yella l'amn-agi menɛadem, ulac-it. Ulac. Ulac-it. D ayen i yeǧǧan tura lɣaci, au lieu ad muqlen ɣer lḥaǧa nniḍen, yeɛni, ay din di futur. Alors, ttcejjiɛen la délinquance, justement. Ma twalaḍ yiwen d amtukar, neɣ d kidnappeur, neɣ c'est un gangster, basically. Ad tafeḍ il est encouragé bac ad yexdem more, plus de crime, parce que yeẓra ulac amtabaɛ. Ulac ad t-itebɛen, ulac ad t-iḍefren. Exactement. Donc, exactement. Donc, c'est pour ça même daɣen la justice. Lukan ad taweḍ daɣen la justice. C'est pour ça. Medden ufan iman-nsen, xedmen ayen i bɣan. Azekka, ad t-awin ar lḥebs, ssmana, snat ad d-iffeɣ, xaṭerc yesɛa lmaɛrifa, yessen flan, yessen fulan. D waya i ɣ-inɣan nekkni deg tmurt-nneɣ. Parce que ma ssneɣ flan d fulan, ur k-iḍerru ma d kra. Intouchable. Intouchable. Ur ttruẓ ara aqerruy-ik. Donc, lukan ad nekkes fulan d fulan, wellah ar d-yili la justice normale, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ad yawi lḥeqq-is. U jamais ad qqlen ad xedmen ayen i xedmen. Amaker, ad yaker tura, ad tawiḍ ar lḥebs, azekka-nni ad t-id-ssufɣen. Ad tt-id-tafeḍ akka. S azekka ad iɛiwed ayen, ad ixdem ayen i yexdem. C'est normal, ur ttagaden ara. Tura, annect-agi, c'est normal, tamurt, ma bɣun lḥukam-ines ad ixdem ayen i s-ihwan, ilaq ad tili tmurt-nni d tamurt n lfawḍa. Exactement. Ilaq ad tili d tamurt n lfawḍa, bac akkenni yiwen ur d-ittelhi di, voilà, exactement, d lḥukm. Mkul wa ad d-ilhi d wayeḍ-nni, yeɛni, ad nhedder ɣef winat le manque de lait, ulac la pénurie n uyefki, ulac. Des fois nhedder ɣef la pénurie, isem-is, lqahwa, atan ulac lqahwa. Des fois han ulac aman, des coupures winat n waman, des coupures n l'électricité. Ad nhedder un peu partout. Ad nhedder, par exemple, ɣef les problèmes-agi winat isem-is n Lɣerdaya. Ad nhedder ɣef l'équipe nationale. Annect-agi irkelli, c'est pour, yeɛni, ad kksen, d ad détournin ayen, même axemmem-inek, il est contrôlé par nitni. Bɣan ad contrôlin amek ad ttxemmimeḍ. Bṣeḥ amsawal-inu a Ḥamid, c'est la question que je me pose, nekkini, par exemple, amek tura, tusma lḥukam-agi sont conscients belli llan les problèmes. Est-ce que vraiment qu'ils sont conscients llan les problèmes, neɣ est-ce qu'on vit dans une différente longueur d'onde? Tusma nitni ttxemmimen s lǧahil, tellement ils sont saturés par la finance. Nna vraiment sɛan la conscience politique, la conscience-nni belli lḥakem, ddur-ines ilaq ad iqwem s ccɛeb-is, ilaq ad ixdem ccɛeb-is en premier lieu. Nitni ẓran belli d acu akka i yeḍran akkagi di tmurt, ẓran. Bien au contraire, c'est des experts i yettxemmimen amek ad créer d'autres problèmes. C'est des experts, ils sont payés bac akken ad créer d'autres problèmes, bac ad ǧǧen ccɛeb toujours yettazzal ɣef les problèmes-nni. Donc, mathématiquement, logiquement, nezmer ad d-nini belli isem-is lḥukuma-agi d nettat, isem-is psychologiquement, nettat i ixedmen les problèmes-agi, nettat i yebɣan tamurt ad tili d l'ordre sous le caillasse, akken qqaren. Ordre sous le caillasse. Asma, c'est facile, ya. Donc, c'est facile, nekkini, je prends l'Algérie, ad ḥesbeɣ l'Algérie, am walbeɛḍ i yesɛan une famille. Tesɛiḍ une famille, tesɛiḍ tameṭṭut, tesɛiḍ arraw-ik. Ok? Tesɛiḍ une rente, rak txeddem, tesɛiḍ idrimen i k-d-ikeččmen. Right? Tura keččini, si tu es un bon père de famille, d argaz sérieux, tḥemmleḍ tawacult-ik, tḥemmleḍ yeɛni ad ten-twaliḍ wwḍen à un certain niveau d'instruction, tebɣiḍ ad ččen akken yelha, tebɣiḍ ad ɛicen akken yelha, ad tissineḍ amek ara tesselḥuḍ ayennat-inek, la paye-inek, la fiche de, ayennat-inek. Tagi dans le bon sens. Ad tmuqleḍ, wagi adrim-agi anda ad t-tesserseḍ, wagi anda ad t-tesserseḍ, wagi anda ad t-tesserseḍ. Yeɛni la gestion yelhan, بارك الله فيك. Wa telḥuḍ, mkul yiwen ad s-tefkeḍ lḥeqq-is deg uxxam, ur tḥeqqreḍ yiwen, non? Bṣaḥ ma twalaḍ, ma yella le père de famille ur d-icli ara, ad tafeḍ ad ixdem, mi yettuci la paye-ines, nnefṣ ameqqran t-iḍegger, أكرمكم الله, di ccrab, neɣ di leqmar, neɣ ad ten-ittṣerrif anda ur ilaq ara ad ttwaṣerrfen. Arrac-nni ad ten-tafeḍ lluẓen, ad ten-tafeḍ ɛerran, ad ten-tafeḍ ffɣen ar berra, ttakren, ayɣer? Xaṭer ur ṛwin ara deg uxxam, donc ad bɣun ad ččen di berra, ad bɣun ad d-akren, ad bɣun ad, dɣa ad twayeḍ la délinquance. Exactement. Dɣa ad tafeḍ arrac-nni ffɣen-d, ruḥen deg-s, ruḥen deg. L'État, c'est la même chose. L'État, c'est la même chose. Ma tebɣa arraw-is ad ilin lhan, ad ilin kda, ilaq nettat ad tṣeggem iman-is first. Nettat ad tṣeggem iman-is d tamezwarut, ma twali belli nettat ur tettqemmir ara, ma ad d-iniɣ aqemmer, yeɛni ur tettaker ara idrimen n ccɛeb, ad n-tettarra di les comptes bancaires-ines. Personnel. Yerni lḥukm, am akka i k-d-yenna Murad, ad yili indépendant, xaṭer ma yili lqaḍa indépendant, ɛref belli tamurt-nni ad telḥu f lḥeqq. Umbeɛd ad teẓreḍ tamurt-nneɣ amek ara tuɣal. Xaṭer un pays pareil i yeččuren, yeɛni Rebbi yefka-yas-d, ur t-iḥrim ara. Tamurt-nneɣ yefka-yaneɣ-d Rebbi lɛalamin. Yeɛni, les richesses i nesɛa, ɣir Rebbi i ɛla balu biha. La jeunesse i nesɛa, kif kif. Exactement, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est-à-dire, nesɛa une jeunesse, yeɛni, ma sha Allah, nesɛa idrimen, nesɛa les richesses, bṣaḥ ur newwiḍ ara, ur newwiḍ ara ad nečč s wacu ad aɣ-d-tefk, yeɛni, tmurt-nneɣ. Ur nesɛi ara. Mačči d akken kan. Ad nels ayen ara nxedmen ifassen-nneɣ. Exactement. C'est grave. Bṣeḥ iḍul lweqt tura, Ḥamid. Tura nekkni ad neqqar lḥukuma, neẓra belli lḥukuma nettat i yesxerben akk lumuṛ-agi, nettat i yellan isem-is, comme père de famille ne fait pas son devoir de père de famille. Il n'est pas digne d'être un père de famille. Zemreɣ ad semmiɣ akka lḥukuma-nneɣ akkagi, mon père. Elle peut pas être mon père parce que tout ce qu'elle fait, elle est contre la structure d'une base, d'une famille. Alors, nekkni, est-ce que vraiment nessirim lḥukuma-agi ad teqqim akkagi, c'est-à-dire, ilaq ad, d acu nessirim vraiment deg-s? Nessirim ad teqwem. Ad terfed lqecc-is, ad truḥ, neɣ amek tura? La, ya sidi, ya sidi, ur cikkeɣ ara ad tbeddel iman-is. Ur cikkeɣ ara ad tbeddel iman-is. Ccix Racid, icebbeḥ Rebbi ma kan d-nniḍ akkagi. Ilaq toute une génération ara tɛawdeḍ. Bṣeḥ aṭas tura, tura kan 52 sna, f 62 a gma. Axaṭer c'est pas facile quelqu'un, am akken qqaren, ad txeddmeḍ di tament ur tettɛaraḍ ara. D ayen kecmen i le domaine-nni. Une fois yeɛreḍ iṣurdiyen-nni, la facilité des choses-nni, s yehwa-t-id. C'est pas facile, icebbeḥ Rebbi, ad tbeddel la mentalité-ines. Même si ccɛeb, acḥal lmacakil i d-ikkren di tmurt-agi depuis mi tekfa lgirra. Ccɛeb akk yettsuɣu, ixuṣ-it waya, ixuṣ-it waya. Ami les derniers temps, yuɣal ccɛeb yeɛya, yuɣal d ayen yezmir ad yeffeɣ ubrid. Tura kan cwiṭ wala, mačči la complicité kan si daxel tura. Même il y a un plan sioniste i d-yettasen si berra. Exactement, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, ouais. Donc, nekkni la gangrène-nni yellan locale zik, tuttma tucet teɛna ala tamurt-nneɣ, tuɣal D lmeṣdar bac les sionistes ad kecmen deg-s, bac les forces étrangères ad kecmen deg-s. Voilà, ouais. Justement, par le fait de saisir les problèmes-agi, lḥukuma-agi yellan en place, nettat i d-ixelqen, tura uɣalen mačči d lḥukuma-nni kan, lǧedur, l'octopus-agi si berra ula d netta. Donc, on est en danger. Exactement. Ouais. Xaṭer ma ara twaliḍ Lezzayer, a gma Racid, ulac acu tt-ixuṣṣen. Les richesses naturelles llant. Atan ṣṣeḥra yakk d lpitrul, lgaz. La nappe-nni d'eau yellan i le sud, tinna tezmer ad teṭṭef le monde s lekmal. Tinna bɣan ad tt-utilisin di lgaz de schiste. Exactement. La nappe-nni tinna ad teṭṭef. Exact. La richesse intellectuelle, ɣaci yakk ɣran tura. Efk-as kan une chance, efk-as une chance ad k-d-iprouvi le savoir-ines. Mbeɛd tura, la richesse n wawal s-yessexdamen, ata les pays-agi nniḍen. Les étudiants akk rewlen ar berra, deg fu leqraya tafeḍ irwel ar berra, tixeddem anda nniḍen. Ata amek i teddu, yeɛni, tmurt-nneɣ. C'est malheureux, mais acu ara txedmeḍ? Nekk sɛiɣ yiwet nneqṭa kan bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, par exemple, amek i d-nezglin, gouvernement deg lana ur s-tuqiɛ ara, ur yettḥibbi ara ad ixdem, ur yettḥibbi ara ad isqwem, parce que yettḥibbi ḥaca leɛwej. Par exemple, ad d-nini les accidents i iḍerrun deg uberdan deg Lezzayer, qrib ad nclasser parmi les premiers deg le monde entier deg les accidents, medden ttmettaten bzaf deg les accidents, iberdan diri-ten. Ad nruḥ, wellah ur nettruḥu ara lebɛid. Lukan bɣan leqwam i tmurt, wellah ar d-ḥebsen les accidents-ayini. Tella teshel, teshel, ḥaǧa i isehlen. Les permis. Amek mazal nesɛa bac ad truḥeḍ ad tesɛeddiḍ le permis? C'est un point. Mazal-it am zik. Ad trekbeḍ ar l'ingénieur zdat-s, ad ak-d-yerfed taktabt, d acu d wa, d acu d wa, d acu d wa. Trois, ya Rebbi, ad ak-d-yefk trois questions, neɣ quatre questions, kini ruḥ ṣub, mebruk ɛlik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad trekbeḍ, exactly. La conduite daɣen ad trekbeḍ yid-s, ad tedduḍ ya Rebbi waḥed, ur ẓriɣ ara, waḥed 100 mètres, kini ṣub, mebruk ɛlik. C'est pas vrai, ça. Ça veut pas dire belli yenher-iyi 100 mètres, ça veut dire ad s-fkeɣ le permis. Impossible. Llan widak i t-id-yettaɣen, assuré. Ur yettruḥu ara même pas. Donc, wellah, lukan bɣan leqwam i tmurt-agi, neɣ bɣan, par exemple, ur ttmettaten ara medden, ur ttilin ara les accidents, c'est facile. Premièrement, les permis, beddel système, le code. Beddel-it. Beddel. Xdem, par exemple, am l'anglais. Sɛan computer. Ma tessneḍ ad teɣreḍ, ma tessneḍ, ma tfehmeḍ le code, atan computer ad ak-t-id-ifken. Ruḥ ad teqqimeḍ deg kursi, atan computer. Sɛeddi le test n dagla-k dinna. Ma tewwiḍ-t-id, mebruk ɛlik. La conduite ad rekbeɣ yid-k azgen n ssaɛa. Ad ẓreɣ amek i tnehreḍ, ad k-skecmeɣ ar ubrid. D aya ad ẓreɣ ma yella ṣaḥ tettapplikiḍ le code, tnehreḍ neɣ xaṭi. Exactement. Donc, c'est voulu, les accidents kul ass, permis ttnuzen kul ass, rrecwa kul ass. Donc, ur sen-tuqiɛ ara f ccɛeb-a, mmut ma bɣiḍ ad temmteḍ. Yiwen ur s-tuqiɛ. C'est un bon exemple, a gma Murad. C'est-à-dire, isem-is les accidents-agi, tzemreḍ ad tṣebbeḍ à une valeur très, très minimale. D'ailleurs, nekk, justement, ɣer k-d-nniɣ, c'est un bon point, parce que mi ruḥ ar Lezzayer, walaɣ lɣaci, c'est-à-dire, cuf, dagi, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nuɣal ar lqaḍa, ki ikun mustaqil, ma di lqaḍa, yeɛni la justice, teḥkem iman-is s yiman-is. Ur tesɛiḍ ara wigad-nni i yellan deffir-s, ad tt-iḥuyen am la marionnette. Ma tili la justice indépendante, imi-nni iɛref belli tamurt-agi ad teffeɣ, yeɛni ad teffeɣ ar tafat. Mi ma tili la justice corrompue, la justice, yeɛni akken i sen-ihwan ad tt-sselḥun, awal tekfiḍ-id, ad tafeḍ ad s-kksen le permis, mais puisque yessen albaɛḍ ad t-id-yawi. Ad tafeḍ yenɣa, il était au volant, akramakum Allah, ivre, yeɛni yesker, yesselḥuy, yenɣa albaɛḍ. Parce que ikuni le procureur de la République, neɣ ikuni le juge, ad t-id-issufeɣ, win akken i yemmuten kelɛbubi. Exactement. Yeɛni, teḍra, ur nekbwa lxuf yiwen akka-yin, yenɣa amɣar, netta yella yeswa. Ḥacakum, ɛla kulli ḥal. Yeswa, iruḥ yenɣa yiwen s ṭunubil. Eh ben, wwin-t ar lḥebs, waqila même pas 6 chur neɣ 7 chur, iɛedda ar la justice, eh ben, suffɣen-t-id. Parce que yesɛa lfamilya n daglas, yessen procureur, wihin yessen wihin, eh ben, tura deg berra yettdewwir. Voilà. Normal. Voilà. Dɣa tura tuɣal tagi amzun d akken d lehlak i ileḥḥun, yeɛni, twalaḍ, lehlak-nni, lehlakat-nni i ineqqen, ma ad ibdu ad ileḥḥu kan s leɛqel, ad tettali la gangrène neɣ whatever, ad yettali s leɛqel, s leɛqel. Nekni tamurt-nneɣ akken i d teḍra. Tura ma truḥeḍ ɣer la mairie, ilaq-ak lmaɛrifa. Ma truḥeḍ ar ttbiṭar, ilaq-ak lmaɛrifa. Ma truḥeḍ ar sa boulanger ad d-taɣeḍ aɣrum, ilaq-ak lmaɛrifa, neɣ ma ur tḥesseḍ ara. Ma d ayefki, ilaq-ak lmaɛrifa ar l'épicier. Yeɛni, s anda ara truḥeḍ di tmurt-nneɣ, ilaq ad tissineḍ albaɛḍ dinna, bac akken ad tɛeddiḍ, ma ur tessineḍ ara, ur tettɛeddiḍ ara. Alors que nekkni nettwali timura-agi, par exemple, tamurt-agi, ruḥ s anda k-yehwa a Racid. Ad txedmeḍ ccɣel-ik, bla ma tessneḍ albaɛḍ, bla ma, d lḥeqq-ik, ad tkecmeḍ, tu vas le demander, ad k-t-id-fken. Exactement. Dagi, par téléphone, on arrive à nefru lecɣalat par téléphone. Par internet, on arrive à nefru lecɣalat-nneɣ par internet. Nekkni di Lezzayer, s iḍarren-ik ad tawḍeḍ ɣer lǧiha-nni. Ad tesɛeddiḍ 3 heures, keččini tettraǧuḍ, ad d-teffɣeḍ tameddit-nni ur texdimeḍ iqiḥ, ɣer xaṭer tu ne connais personne dinna. Exactement. Le point-agi isem-is lekwaɣeḍ, tebdar-d isem-is lekwaɣeḍ, la mairie, leḥwayeǧ-agi, lḥaǧa i ttuggaden kini di tmurt, mačči ttuggaden, ttuker ala, si kad ruḥ ad la mairie ad txedmeḍ tawerqet, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Nekki wellah ttaggadeɣ imi ad awḍeɣ ɣer le port n Lezzayer. Ḥeqqa Rebbi, ma d-mariɣ sayni, wellah a Rebbi. Ad krusiɣ, ad gezmeɣ lebḥer amenzu, l'Angleterre en France. La Manche. Wellah, formidable. Ad awḍeɣ ɣer Fransa, ça va, Marseille, ça va. Imi ad awḍeɣ ɣer Lezzayer, ttaggadeɣ. Aytma, wellah, imi ad ẓreɣ Lezzayer, ttaggadeɣ. Ḥeqqa Rebbi, ma ad kecmeɣ ɣer le port n Lezzayer, ar ttaggadeɣ. Parce que yiwet l'anarchie dinna incroyable. Lmaɛrifa sans pitié. Ruḥ tura ad tɛeddiḍ kečči. Tɛelmeḍ tikwal kkateɣ, ma ad aweḍ lbabur f 9 neɣ f 10 n ṣṣbeḥ di le port, ur tteffɣeɣ ara ma d 11 n yiḍ. Et c'est incroyable. Mais c'est incroyable. Ma teẓreḍ iman-ik kečči parmi les premiers, bصح teffɣeḍ f 11 n yiḍ. Exactement. Surtout win i iwalfen la stabilité dagi, ulac les problèmes-agi, ulac, truḥeḍ ad twaliḍ akken kan am tikkelt akkenni, mačči d lḥaǧa, ɛla kulli ḥal. Exactement. D asefqaɛ. Bṣeḥ lakk ḥwayeǧ-agi la mairie, ad txedmeḍ un extrait de naissance, ilaq ad terǧuḍ acḥal, u balak keččini tewwiḍ-d les vacances-inek, d'ailleurs, d acu yeḍran ki tikkelt taneggarut, ḥwaǧ lekwaɣeḍ akken di la mairie, uɣaleɣ abandonniɣ kullec. Nniɣ-as anef-asen ur ten-xeddmeɣ ara, ad d-aseɣ ar dagi, ad ten-xedmeɣ i l'ambassade dagi di Londres xir. Ad truḥeḍ ɣef twerqet, ad xedmen déjà exprès, ad xedmen des fautes, exprès, neɣ ulac la compétence, ugad ad xedmen dinna. Ad xedmen une petite erreur, ilaq ad s-tɛawdeḍ. Kečč tesɛiḍ snat smanat n lkunji, ilaq ad d-tuɣaleḍ. Ad tesɛeddayeḍ di la mairie. Di la mairie. Voilà, exactement ça. Ulac. U le problème, ulac i menha tcetkiḍ. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Par exemple, ad thedreḍ d uxeddam i ixeddmen dinna deg lbiru. Ad isuɣ fell-ak. Exactement. As-tiniḍ bɣiɣ ad hedreɣ avec le responsable. Menhu d le responsable? Ad tafeḍ netta d lfamilya-s d'ailleurs. Déjà lfamilya-s. Amek ad iɛeyyeḍ fell-as neɣ ad as-yini il faut ad txedmeḍ lxedma n dagla-k? Ur txeddmeḍ ara. Non. Justement, leḥwayeǧ-agi lxedma, c'est-à-dire, la bonne personne au bon poste, tagi, justement, c'est rrecwa, c'est lmaɛrifa-agi, justement, i yeǧǧan la bureaucratie di tmurt. Exactement, d waya i ɣ-inɣan. Tagi i yeǧǧan la bureaucratie di tmurt, axaṭer lɣaci i yeɣran, ad tafeḍ deg ubrid, ad ttḥewwisen mazal-iten lxedma. Wigad i yeɣrin ara s lmaɛrifa, ad tt-id-tafeḍ ass-agi, atan d directeur n carikat, licencié, le directeur, c'est pas les postes supérieurs, responsable, alors netta yeɣri ara même pas. Alors, d annect-nni i yeǧǧan tamurt truḥ deg uxeṣṣar, d annect-agi. Nekkini, d'après ce que j'ai compris tura dagi, tsemma, di sin yid-sen, lḥukm akked ula d cceɛbi, quelque cceɛbi, mačči akk d cceɛbi, ɛla kulli ḥal. Yeɛni di sin yid-sen, ilaq ad beddlen tikli, ilaq, ilaq quand même ad kksen annect-agi. C'est normal, c'est normal, bien sûr. Xaṭer nekkni nessen kan ad nkritiki, yeɛni, cceɛb, on critique, ahan akka lḥukuma ur texdim ara akka, lḥukuma, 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 mais cceɛb-nni ay yettsuɣun. D netta i yellan di l'hôpital. Netta i yettɛassan di l'hôpital, donc ma truḥeḍ ad tvizitiḍ amuḍin, d netta ad ak-d-inin ma tedxelc. D netta ara, tu vois à peu près. Win akken i yettkritikin, d netta i yellan deg winna tismit di la mairie. D netta i k-ixedmen les problèmes-nni ur nlaq ara ad ilin. C'est lui qui les crée. Yeɛni, d waya bɣiɣ ad d-iniɣ nekk daɣen, samḥ-iyi dayen. Le responsable ilaq ad yili indépendant daɣen. Parce que netta, iwacu axeddam-nni k-yeqqaren netta d nekki d nekki? Neɣ aɛessas-nni k-yeqqaren nekki d nekki? Li'annahu d wihin i t-id-iwwin. Winna le responsable n dagla-s i t-id-iwwin. Iwwi-d wa, iwwi-d wa, iwwi-d wa, c'est pour ça xeddmen ayen i bɣan. Parce que ur ttagaden ara le responsable ad t-iḥaseb azekka. C'est pour ça, ma yella deg sbiṭar amek i d-tenniḍ d anfremli, ur ixeddem ara lxedma-s, win i ixeddmen deg lbiru n la mairie ur ixeddem ara lxedma-s, parce que ssnen d wa i t-id-iwwin, directeur n dagla-s i t-id-iwwin. Azekka ad tennaɣeḍ yid-s, ad tcetkiḍ yid-s, ur s-xeddmen wayra, ur t-ttḥasaben ara, c'est pour ça ixeddem ayen i yebɣa. C'est ça le problème. Bṣeḥ lukan d aya, ad yili indépendant le directeur, ini-as i uxeddam ad iɣleḍ. Kun ad tt-id-yewwi s leqraya-ines, exactement, s lmérite-ines, ad teẓreḍ ma yella ad ixdem akken. Tura tafeḍ, c'est pas d aɛessas n tewwurt ula axer ad icukk ɣef lɣaci, exactement, parce que se sent protégé. Exactement. Il se sent protégé, ad iḥass iman-is am ccɣel atan nekkini, acu yeḍrun nekkini, aql-i directeur d xali, d ɛemmi, neɣ acu. Exactement, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma d awal-ik d ṣṣeḥ a gma Ḥamid, acu d-tenniḍ d ṣṣeḥ, d tidet. Bac ad ibeddel le système, ilaq kul yiwen ad ibeddel iman-is. Et d'ailleurs, d acu i ixuṣṣen di Lezzayer-nni, c'est les données civiques. Ilaq bnadem ad yili conscient, bnadem ad yili waɛi, ilaq ad ixdem. Bṣeḥ acu daɣen, la grande majorité, c'est la contribution ad d-tas si lḥukuma, mačči si ccɛeb. Exactement. Ma yella lḥukuma ur tesselḥi, ur tḥebbes ara lxarab-agi, soit que de la corruption, soit que le système judiciaire, tous les systèmes d'ailleurs, que gouvernementaux, ccɛeb malgré ad iḥawel ad ibeddel, ccɛeb izmir ara ad t-ixdem weḥd-s. La, la, xaṭi. Lḥukuma ur teffiɣ ara. Ma lazem ad qqimen, ad ṣeggmen, merḥba yes-sen, neɣ ad d-nawi lḥukam nniḍen. Atan la jeunesse, la première richesse n tmurt, c'est la jeunesse. Ouais. Soit 75%, 75% la population, c'est des jeunes. Efket-asen l'opportunité. Axaṭer tamurt-agi mačči d les années, ad tafeḍ, ya ɛibad Allah, ad tafeḍ le ministère de la jeunesse, il a 75 ans. Ouais. D lɛib. D lɛib. Ad sen-tiniḍ akka tmurt merra ad ḍsen fell-ak. C'est pour ça d acu i k-d-nniɣ nekki tura, win i yeṭṭfen lḥukm ad yeqqim dinna, ur yetteffeɣ ara ssinna. Win i yeṭṭfen, ur yetteffeɣ ara. Ma yella yeṭṭef, ilaq ad d-yawi widak-is. Ruḥ tebɣiḍ tura keččini, ruḥ tura squm lḥala. Jamais ad tesqumeḍ neɣ ad txedmeḍ kra. C'est ça, c'est ça le problème. Donc, amek i d-tenniḍ, ilaq ad squmen nutni iman-nsen. Wama ccɛeb, wellah, yeshel bac ad tesqumeḍ. Parce que ɛlac? Zeyyer sa, squm sa, zeyyer sa, zeyyer sa, zeyyer sa, ccɛeb, wellah, ma yettwarebba. U même temps daɣenni, seɣrit daɣenni. Ma leqraya teqqel zéro deg Lezzayer. L'éducation, c'est Éducation, c'est zéro, c'est zéro, c'est zéro. Subḥan Allah lɛaḍim. Lḥaǧa iwten tamezwarut d l'éducation. Même télévision dagla-nneɣ, même télévision dagla-nneɣ, ur yettrebba ara lǧil, ur yettrebba ara medden, ur d-iqqar ara leḥwayeǧ ara d irebbi yis medden. Atan ad tettwaliḍ acu iḍerrun, les massacres iḍerrun di Gaza, neɣ di Palestine en général, neɣ di tmura nniḍen, anda imselmen ttwaɣen, aqaqel akk d imselmen, pour des causes humanitaires. Ad twaliḍ lɛalam kamel ibedd en riposte contre Gaza, contre acu iḍerrun. Ḍer dagi di Londres, il y a une marche ussan-agi kan, 60 000 personnes ffɣen-d ar ubrid, ttsuɣun, di Lčili, di la Bolivie, di Lmarikan, di Lkanada, di partout di le monde. Lezzayer ulac. Nekni di Lezzayer ad tafeḍ ffɣen-d rebɛa medden, xemsa medden, yerna ur sen-ɛmiden ara ad d-ffɣen. Exactement. Mačči kan di tuffɣa kan, même tuffɣa, tina daɣen, c'est grand délit. Ukan mačči d tuffɣa, tura ad truḥeḍ, mais même le système médiatique, la télévision n Lezzayer ur d-teqqar ara, ur d-tḥekku ara fell-as. Ad truḥeḍ ad tafeḍ ssaharat, ad tafeḍ lɛibad ferḥen, ad tafeḍ. De quelle conscience, ya ɛibad Allah? De quelle conscience? Ça veut dire même ttaɛbir تاع الإنسان yebɣa ad iɛebber meskin ad d-yini iqerḥ-iyi d acu i iḍerrun i Falesṭin, ur ilaq ara ad d-tiniḍ. Ilaq ara. Ur ilaq ara ad d-tiniḍ, ur ilaq ara ad d-thedreḍ akk. Ma yella lḥaǧa nniḍen n ccḍeḥ d lbalun akkit, ffeɣ-d f yiman-ik, xdem ayen i tebɣiḍ. Bṣeḥ ayen ma iqerḥ-ik wul-ik d ayen i iḍerrun i Falesṭin, yeɛni, subḥan Allah lɛaḍim. Ma yella d aɛdaw-ik, ma teẓriḍ akken yeɣli neɣ yemmut neɣ nɣan, ad k-iqerḥ wul-ik. Fama baluka Falesṭin d acu sen-iḍran. Subḥan Allah ya sidi. Eǧǧ-iyi ad d-iniɣ, eǧǧ-iyi ad hedreɣ, eǧǧ-iyi ad ɛeyḍeɣ. Yiwen n ddin icerken, d ṣṣeḥ. Donc, la xayra fihum. D akčini, mi ara twaliḍ akkagi, nettmuqul, yeɛni, Ɣezza, cḥal i yellan daxel, yeɛni, cḥal i yettɛicin daxel, ad tafeḍ annect-agi iqenṭaren, lbumbat i d-iɣlin fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Annect-agi iqenṭaren, yeɛni, ils ont même utilisé, ayen at isem-is, le phosphore, le phosphorus. Yeɛni, utilisé des produits qui ont interdit par convention. Ils sont interdits, yeɛni. Bah, parce qu'ils ont profité, samḥi, ils ont profité l'occasion parce que nnan-ak nehḍer f lmuṣalaḥa entre l'Égypte, bon, l'Égypte, tlemmast, entre Hamas d Israël. Tefka-yasen une chance. Ur sen-tefka ara. Neɣ wala c'est manipulation. Voilà, exactement. Bac ad xedmen ayen i bɣan, bac ad nɣen ayen i bɣan. Voilà, bac ad xedmen un massacre devant tout le monde, medden akk i t-ẓran, belli nekk nniɣ-as ax afus-iw, yeggumma. Nniɣ-as ax ad nexdem ssilm, yeggumma. Donc, ass-a ad xedmeɣ ayen i bɣiɣ fell-as. Wala akk medden akk, le monde akk yid-i. C'est pas grave. Isem-is la compétition contre les événements dagi, xaṭer isem-is déjà la BBC, une chaîne mondiale, tettwaɛref di news, lexbarat-nsen u kullec, tenna-d, ur d-qqaren ara aṭas, tinna ma justement c'est la raison i d-ffɣen aṭas lɣaci. Nekkini je comprends. Wigad-nni d acu-ten? Lmédia, Yahud, donc wigad-nni quand ils prennent une autre position, je comprends. Ki d-heddreɣ ɣef tmurt-iw. Tmurt-nneɣ, d wigad-nni d isem n wigad-agi. Bṣaḥ ad taɣeḍ la position i ṭṭfen, ce n'est pas une position, une position i tcerref lmuslimin. Yeɛni d acu d ṣṣeḥ d Remḍan, d ṣṣeḥ. Tekfa nnuba-nneɣ n wass-agi. Ad uɣaleɣ ɣer wigad i d aɣ-d-ittwalin, wigad i d aɣ-d-ittwalin, ad awen-d-iniɣ s wakka i tekfa nnuba-nneɣ n wass-agi. Tiɣimit yid-wen azekka, ma yebɣa Rebbi, lawan-agi. Sya ar imiren, ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna, ṣaḥa sḥurkum, ar azekka, in ca Allah. Bqaw ɛla xir.